leonardo smettila di stare in silenzio ok sì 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 mi scusi mi scusi papà mi dai dei soldi che vado a comprarmi la droga ma certo tieni figliono ecco a te e mi raccomando prima di andare via gioco alla play ok si va bene ok grazie bravo oggi è proprio una bella giornata andiamo in spiaggia che dici fa vedere beh direi di sì figliolo basta mangiare verdura che dopo ti fa male ecco tieni che palle c***o sempre il primo colpo